Di Sabah, terutamanya di daerah Kota Belud, sememangnya populer dengan kisah atau cerita seram mengenai hantu Balan-Balan. Balan-Balan atau penanggal merupakan seorang manusia biasa, wanita yang telah menuntut ilmu hitam untuk kepentingan tertentu. Biasanya ilmu ini ditutup untuk mengekalkan kecantikan dan untuk hidup kekal selamanya. Mereka yang digelar Balan-Balan biasanya mampu memisahkan kepala dari badannya, dan kepala mereka dikatakan mampu terbang kemana-mana saja untuk mencari mangsa dengan usus perut yang terurai-urai. Darah yang menitis dari urat perut mereka dikatakan mempunyai bisa yang akan menyebabkan kudis kepada siapa sahaja yang terkena. Kononnya, mereka yang menuntut ilmu hitam ini dipercayai menyimpan cuka dalam tempayan. Cuka ini digunakan untuk memeram urat perut mereka agar menjadi kecut sebelum bercantum kembali ke dalam badannya. Menurut cerita penduduk, sekiranya tubuh mereka dijumpai dan terbalikkan, kepala mereka akan tercantum dalam keadaan terbalik. Dengan itu, rahasia mereka akan diterbongkar dan akan dikenali oleh masyarakat setempat. Balan-balan dikatakan sangat menyukai darah perempuan yang baru bersalin. Sekiranya balan-balan menghisap darah mereka akan mati dengan serta-merta karena mengalami tumpah darah yang teruk. Untuk menghalang balan-balan dari mendekati rumah wanita bersalin ialah dengan meletakkan mangkuang yang berduri. Dikatakan bahwa penanggal atau balan-balan takut untuk mendekati rumah tersebut karena bimbangkan tali perutnya akan tersangkut pada duri mangkuang tersebut. Dalam sebuah kampung di daerah Kota Belud, ada seorang lelaki tua yang tinggal seorang diri. Entah dari mana datangnya, tiba-tiba dia membina sebuah pondok dan terus tinggal di kampung itu. Dia tinggal seorang diri saja, tanpa siapa. Sumber makanan lelaki tua itu didapati dari hasil kerja-kerja kampung saja. Lelaki tua ini tidak suka bergaul dengan penduduk kampung. Jika berserempak dengan siapa, dia akan cepat-cepat beredar. Pada suatu hari, ada di antara penduduk kampung yang berpeluang untuk berborak dengan lelaki tersebut. Kata mereka, lelaki ini bermaksa Sulu atau Filipina berdasarkan daripada slang percakapannya. Desas-desus penduduk kampung mengatakan bahwa lelaki tua ini merupakan balan-balan karena dia sentiasa menutupi lehernya dengan kain. Namun, desas-desus itu tidak dapat dibuktikan. Lagipun, orang kampung malas mengambil tahu tentang hal lelaki tua, sebab selama ini tidak ada sebarang masalah pun yang berlaku. Selepas beberapa bulan dia tinggal di kampung tersebut, penduduk kampung mulai merasa tidak selesa karena ada di antara mereka yang pernah beberapa kali terserempak dengan bola api yang terbang pada waktu malam. Dari situ mulailah menjadi kerisauan di kalangan penduduk kampung apabila ada kematian di kalangan penduduk situ. Ini karena balan-balan di sini dikatakan suka mencuri mayat. Berbeda dengan penanggal di Semenanjung, balan-balan di Sabah jika berjaya mencuri mayat, dia akan menggantikan mayat itu dengan batang pisang tanpa disadari oleh mereka yang menguruskan jenazah. Peristiwa balan-balan mencuri mayat ini pernah terjadi, di mana jenazah yang hendak dikuburkan semasa hendak diturun ke liang lahat. Anak si mati yang kebetulan tinggi ilmu agamanya yang mengangkat jenazah terasa keras badannya si mati daripada kebiasaannya. Untuk mencari jawaban pada rasa pelik itu, dia meminta supaya jenazah bapaknya dinaikkan semula ke tepi kubur. Selepas itu dibukanya ikatan kain kapan yang membaluti tubuh jenazah ayahnya. Alangkah terkejutnya semua yang hadir ketika proses pengumuman tersebut apabila melihat jenazah itu telah ditukar kepada batang pisang. Tiada siapapun yang menyadari bila masanya jenazah itu ditukarkan dengan batang pisang. Betul ataupun tidak, adakah kisah legenda ataupun ini benar-benar terjadi? Tujuannya hanya perkongsian tentang balan-balan di Kota Belud, Sabah.